Santiago City, Isabela. Tampok ang iba't ibang wika at kultura. Nagpapahayag ng mensahe ng pag-asa mula sa Panginoong Hesukristo. Ito ang 1143 TZMR, your Missions Radio. Ang estasyong ito ay matatag na katuwang ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nagdiriwang ng 50 taon ng matatag at tapat na pamamahayag. Tiagbula, Agapi. Kung anong itinanim, siyang aanihin. Usapang nagtuturo ng tamang prinsipyo sa pagpapamilya at tamang pamumuhay. Tiagbula, Agapi. Dito lamang sa 1143 DZMR, your Missions Radio. Dahil bagagsapayo, dahil timanan tigayam yung bong lagmay, iti dahil timatlang ang programa Tiagmula Agapit, 1143 DZMR, dahil iti istasyon tayo ang masarakan matlang dito'y Sefton Village, Divisoria, Santiago City. Kumusta iti tunggal may sa kada kayo kakapsat nga mangragragsak ti panagapit? Amok nga doon dagiti agap-apit nga kakabsat kat makapadpadas dan iti mayat nga presyo. Dagiti daduma nga nakapaglakon kadagiti pagpagay da kunada nga 25.50 adama di 24 dati 25 ngem pagyamana tay ti apo ta nagmayaten iti presyo mayat ti panawin kararagtay kuma nga saan pay launay nga agtutudo wen. Tapos tikas ta dagiti pagpagay tayo kanda dumapay nga mulmula tayo ay kat maapit tayo ida. Siyempre adama dagiti kasapulan ti danom dagiti da mais na dagiti da nateng na kanda dumapay nga vegetables kat amutay nga kasapulan da iti danom. Iti kararag tayo latang at iapo iso ti mangipaay ti kasayaatan nga sungbat kadagiti ar-araraw tayo. Amoy yung kakapsat ti panagdalyasat tayo iti dahito nga biyag na duma-duma nga talaga iti wagas iti panagdalyasat tayo. No mapantay mo nga talaga ti pa journey nga maawagan at dadagiti journey tayo in life at dadagiti journey tayo spiritually. We have different kind of journey iti panagbiag. No dahito nga min journey ti awagan ti amutay lang agbiyahe manipud toy from point A to point B. No kapsat. At dati uneg nga kaipapanan na daytoy kasla kuma kadagiti Israelita nga nagdalyasat da manipod Ehipto aging gana iti promised land. Day taman iti pagsasaritaan ti kakapsat dalyasat iti panagbiag. Ket no kaluklukat mo lang ti radyo dayto iti 1143 DZMR ket dayto nga stasyon ti radyo membro ti KBP kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ket iti dayto nga gundaway mangipaay wenno kahit kuman nga denggen tay dayto nga kanta ket sakbay nakakabsat sa tay to subyanan. Okay, denggen tay nga ro dayto nga kanta. Gising na naman kay bilis ng araw. Pikit pa ang mata, bumabangon na sa kama. Kay ganda nga naman ng araw kong simulan mong kumanta. Pasalamatan siya si Jesus sa araw na ito. Buhay na anong sigla dinudulot niya sa tuwina. Alas 7 na, baka ka mahuli sa eskwela, pagkat marami nang sumasakay patungong Philcoa. Sabi sa Biblia, bawat lakad mo ay si Jesus ang tsuper ng buhay. Dito ka sumakay, gasolina'y panghabang buhay. Biyahe mo ay sulit pagkat patungong langit, hindi pwede ang sumabi.
Jesus, hindi siya sinungaling, sa kanya to nanggaling. Ito ang tanging niyang layunin. Siya ang tsuper ng buhay, dito ka sumakay. Gasolina'y panghabang buhay. Biyahe mo ay sulit, pagkat patungong langit, hindi pwede ang sumabit. Siya ang tsuper ng buhay, dito ka sumakay. Gasolina panghabang buhay. Biyahe mo ay sulit, pagkat patungong langit, hindi pwede ang sumabit. Siya ang tsuper ng buhay, dito ka sumakay. Gasolina panghabang buhay. Biyahe mo ay sulit, pagkat patungong langit, hindi pwede ang sumabit. Siya ang tsuper ng buhay, dito ka sumakay. Gasolina'y panghabang buhay. Biyahe mo ay sulit, pagkat patungong langit, hindi pwede ang sumabit. Siya ang tsuper ng buhay, dito ka sumakay. Gasolina'y panghabang buhay. Biyahe mo ay sulit, pagkat patungong langit, hindi pwede ang sumabit. Niapot timang bendisyon, ti tunggal may sa kadatayo akas nakipagdaydayaw tayo ti Apo. Kat iti dito nga gundaway kakabsat, ay kat itultuloy tayo dahil ti pagsasaritaan tayo ti panagdalyasat tayo iti biyag. Idi na minsan nga Sabado nadakamat tayo iti anya kat iti kapateg na dahil ti communion. Iso nga i-connectak tayo ti kakabsat, agsipot ta adda dahil ti nga communion pananglaglagip dagiti Israelita. Idin nga nakadalyasat ta manipod Ehipsyo aging gana iti nakalasat da nalasatan da dayta nga karit iti panagdalyasat limasat da iti dati Red Sea nga makunkuna nga numampay narigat nga nakayanan da adu dagiti banbanag isu nga kahit kung kitaan tayo kitaan tayo kakabsat no anya dagiti nga banbanag nga nakita tayo kadakwada ket pakaalaan tayo met ti adal nga mabalin nga ti dalyasat tayo kadagiti nga gundaway kadagiti nga panawen mabalin nga saan man nga maipada iti dayta nga dalyasat ngem adda iti mabalin tayo nga piduten nga adal nga mabalin nga i-aplikar kadagiti bibiyag tayo kakabsat alwen kablawak pay dagiti kakabsat nga kanayon nga agdingdingag iti dayto nga stasyon iti radyo ken iti dayto matla nga programa tayo ni Apo timang bendisyon kada kayo adda kayo man iti online adda kayo man iti social media ken adda kayo man ditoy kwerdas kadagiti radyo yo ni Apo timang bendisyon bayat iti inkay panagdengeg iti daytoy nga programa tayo dalyasat iti panagbiag panangrugi iti dalyasat kakabsat iti panagbiag tayo nga Kristiyanwan ket may nga dalyasat daytoy nangrugi daytoy manipod iti napalubusan tayo ni Apo Hesus nga nagtaeng iti biag tayo kadagiti bibiyag tayo. Ijay libro ti Exodus, mabasa tayo, iti pakaistoryan kadagito yung Israelita nga nagdalyasat da manipod Ehipsyo, aging gana, iti ingkari ti Apo nga lugar, wenno na isagana nga lugar, nga pag naidan dagito yung 12 tribes ni Joseph. Saan nga nalaka? Iti kapadasan da dagito yung Israelita, agsipod ta, addan iti kapanpanunutan da nga agbalindalatan nga tagabo. Sanda nga kayat nga talaga ti pumana. Wag sipot ta, imposible nga rod nga makapano da. Iti dagang nga nang tagabo kadakwada. For how many? For many years. Kalpasan ti nga pulo nga didigra. Kat, nga inaramid ti Apo. Iti imatang ti Apo, ni Paraon, ken ni Moses. Napalubusan nga rod dagito nga Israelita nga nang rugidang nga nagdalyasat. Nang rugida. No kitaan ti kapsat dagiti artista ditoy or the major player et dagito iti pakistoryan ni Paraon, ni Moses ken dagiti Israelita. Ngem kunakman nga saan nga nalawag nga ladawan iti nakita dagito nga Israelita maipanggep iti danunen da. Impakita lang ni Moses ijay naikari nga daga. Nga ijay addan iti adu nga makan filled with milk and honey. Ngem saan da kapsat nga nakita agsipud ta tikit kitaan da lang di agdama. Awan iti sirmata nga nakita da saan da nga naarakop daytoy nga sirmata nga impakaammo ken impakita iti pastor da ni Moses. No da duma addamet ti kastoy nga kapanunutan tayo.
Inton lumasat tayo nga talaga kadagiti kapadasan nga agturong ijay kari ni Apo. Wano kadagiti sungbat ti karkararag tayo. No daduma saan tayo nga makita nga adagam ti aramidin ti Apo. Tinapasamak kadakwada kakapsat. Di da nga talaga nga maliklikan. Wano kahit ako mga liklikan, I should say. Iti kastoy nga rigat. No, nagtungpal da. Oo. Nagtungpal da. Datay lang inusar da nga talaga amat datay pamati da. Ken dagitay kumapagwadan nga inted ti Apo. Now, 40 years in the wilderness. Nakalasat damot kidi kakabsat. Nakalasat da ngam adu nga complaining attitude. Gapong rod da ito'y poverty mentality. Iso nga nangalunun kadakwada. Ababa ko maitirigat da. Saan da ko mga napadasan iti kastalaunay nga rigat for 40 years nga addada iti letang nga naglikli kaudalaeng kakapsat. Mabalin ko mga 40 days. 40 days lang nga rigat. When no mabalin mat nga 40 weeks. Ngam 40 years kasapulan da ito because this is what we call a mandatory consequences. Ulitek. Da ito kasapulan nga lasaten da agsipod ta iti murmuring and complaining attitude. Kapsat, I am sharing to you this. Tapnon kumasaantay nga mapadasan ti atidog na unday nga mandatory consequences. Tapnulaeng mais makasursuro tayo ket maadal tayo dagiti banbanag nga kayat ko mga ni Apo nga maadal mo itan ngem inuray mo pa iti manunga tawtawen ngem saan kuman kakabsat. So daytoy iti maadal tayo iti panagdalyasat da dagitoy nga kakabsat nga nagrugi manipud Ehipsyo aging gana iti naikari nga daga nga papananda. Ket ti panagtultuloy iti dalyasat da kakabsat dagitoy nga Israelita napnuandang rod iti reklamo ken panangikumpara iti kasasaad da idi ken ita. The comparison of what happened in the past and comparison also of comparison of other people. Ket ti kasasaad da ijay ikumkumparada agsipud ta kaslat kun kunada ngamin anya awan lat pangipunpunan ijay na awan ti pakaipunpunan kada kami ijay Ehipsyo wenno ijay Egypt isu nga inyumay na kam dituyan kuna dagiti Israelita kinni Moses. Isu nga jay Exodus chapter 14 verses 11 to 12. They said to Moses, "What is because there were no graves in Egypt that you have taken us away to die in the wilderness? What have you done to us, bringing us out of Egypt?" For it would have been better for us to serve the Egyptian than to die in the wilderness. Kapsat, kasano aya iti panagtalinid tayo nga agturong iti dalan nga agbalaygi nga uray no narigat ita. Mabalintay nga talyawon iti likudan ngem adal iti maala tayo ken dagiti sursuro kakabsat. But how are we going to stay in our course as we walk and as we follow and move on towards the journey in life? Umuna kakabsat, datay kuma dagiti babae wenno lalaki ken babae nga napno iti pamati. Mark 9:23 kunana, all things are possible for those one who believes. Nakaskas daaw agbalinin nga posible dagiti impossible nga masapol nga rod iti pamati. Kakabsat, no daduma adda iti panagtalik tayo kadagiti leaders tayo but we don't trust the one who lead. Ngunod the one who gives the direction ni Apo. Mabalin met nga you just follow but you don't have that kind of faith. So nga masapol tayo may kadwa nga makitak dito ikat masapol nga surutin tayo dagiti leader tayo or follow your guide. At dangay ti guide da kakabsat ni Joshua ni Caleb. Dagito nga duwa nga lalaki nga gwapo nga lalaki. They were obedient to their leader. Dagito nga leader, they are unhappy of the old status of being a slaves. They are aggressive, I tell you. They are so aggressive. Determined and enthusiastic to reach the place
and take over the land and take over the promised land. So nga, they follow their leader. No, duma, masapul tayo ngamin na ito eh. Nga sumurot mo't kadagiti leader tayo. No, duma, dadagiti kayat mo nga banag nga ipa-implementa dita, whether in your company or in your church. So, day tangay ti sikreto nga nakita tayo kadagiti nga Israelita. They had a leader and then sub-leaders nga sumursurot iti panguluwanda. Kakapsat, may sapay, ito ti may kalo, santay ko mga kanayonan nga kitkitaan, itiliklikod. But we need to look ahead and don't look back. Learn from the past experiences. Kapsat ngagdengdengag, why don't you learn only on what you have experienced in the past? Saan mo ko mga hangkang agtaltalin na ditaliklikodan? Idi last year pa'y, pandemic dajay. And then even before pandemic, awanin kakapsat, aminin kat nagbaliw. Dagitay wagas nga kayat tay ko mga aramiden. Agsipod iti pandemic. Simregan kakapsat daytoy kun kunata yun nga technological advancement ngam daytoy makungkunan nga artificial intelligence simregan kadagiti sistema uray pa ti gobyerno and we can't do anything anymore. Iso nga dagiti banbanag of the past ay ket mabalin nga learn from them kakabsat. So iti amin ko mga gundaway kakabsat mabalin nga panunutin tayo nga ni Apo is in control of everything. No daduma we are tempted to step back and withdraw. Dagitoy nga 12 spies, in fact, tinagsubli lang 12 spies, tinagsubli lang ang kakapsat sa Apollo. Pudpud no nga ng report, I should say, correct me. In fact, ni Joshua kini Caleb had a proper site investigation, site evaluation of the place. And they concluded nga daytoy ti lugar masapul nga serken tayo. Now, no daddo makakapsat, when we go to a place, mapantayo kasla ko man umaysa ka nga OFW, hunog plan-plano nga rumwar kakapsat. Okay. Siyempre, adda dagitoy nga basic requirements. Anya dagitoy, get a passport, get a necessary visa. Ay, hanggang nga makaalat ti visa, no awan ti passport no. To get a passport is not easy dito'y Pilipinas. Nagado nga requirement. Masapol tay birth certificate mo. Masapol nga awan pa'y ti kanagnagan mo, doada kanagnagan mo, day tamanin. Lumasat manen iti korte. So when you get your passport, then no kadagiti lugar ko nga masapol iti visa, like the Western country, masapol mo nga talaga iti necessary visa. And then before you get a visa, but you have to visit a doctor, that the medical certificate, medical examination. And then anya pa iti aramidem, may importante dito kadagiti agap abroad. Kit no adda ko mag-apply kay kadagita agencies. Find out kaanya no adda kay to jay kasano kay nga maka-communicate back home. Adda ko mat kompleto ti telepono oray sa jay lugar nga papanam, and then keep your numbers and your contact can aminin nga details dito'y paggapuam dito'y Pilipinas. Then get insured. Develop a budget. And then finally, learn about your destination. Dagito'y kakabsat ti how are we going to invade o go to a place, masapol nga talaga ti proper planning. Hanga di kahit ko ti mapanen, kahit ko ti agabroden, kastoy, tadalang tiliklikam. No. No, dayta nga talaga ti tartariga gayam. Ngamin, tiga po na nga apay agabrod ka is because you wanted an easier life. May lapaw la ko mabasit iti rigrigat kat makaurnong. No daduma mo, tanma nga napasamak. There are OFWs who've been in abroad from many super many years. Kat awan mo tinapasamak, agsipot gastos dito'y gastos di jay. Sanda nga nakaururnong. At damo dagiti daduma, imbis nga inkabil da iti negosyo, impataader dati balay. Kaya di balay hamang nga kumita. Saan to nagawi din, awan, nagmayat mo di balay dangam, awan mo lang, tinapasamak. So if you are an OFW,
Ket kakabsat ay kung may nga lesson dayto kadagiti agbalbalak pa lang. Plan properly. Stay on your course. No adda dayta nga sirmata, write it down and plan properly. Nga masapol nga adday ti exit plan when you go back. Iso nga kasta. So nga nakitak dito yung kakabsat, be a man and woman of faith. May kadwa, follow your leader in the church or in any of your company, no adda ka man iti company. Just look ahead and then don't look back. Haan kuman. No, don't look back. Now look forward. Taadat isagsagana ti Apo. Kat kita ante dayto. Kasano mangarod nga aglipas tayo ti panagdalyasat tayo ti dayto nga dalyasat iti biag. Anyaman nga klase nga dalyasat dayta. Dalyasat mo akas adda dita kataltalunan ka. Kadalyasat mo kabsat nga adda kadagiti banbantay, kadagiti kapatagan, kadagiti tartrabaho ti company, sika nga adda nagtartrabaho nga mangisursuro, teacher, employees, government employees. Nanyaman nga klase data. Now, kasla kumakin ni Joshua, kini Caleb, kan kadagiti daddo mga Israelitas, nga simurot ijay panangawag ti Apo. Naawatan da dati ayab, wano calling ni Apo out of the past, out of Egypt. Ngam adamat dagitoy nga tattao nga they were not able to follow the course. Haanda nga nakita nga talaga dadya papananda. Many Christians repeat the same error even today. Nga ditay nga kaslat ditay pay nang rugrugi. We already had a lot of errors. Agsipot ta ditay nga nakita ti sirmata. Kakabsat, every one of us must have a vision where your destination is. Kada tayo nga adda iti naunag nga relasyon na kini Apo, adda lang ti may nga pagturungan tayo nga destinasyon. Isu dayta di sagsagana ti Apo. Our citizenship is in heaven. Isu nga dayto nga panagdalyasa tayo, our journey is the end of this. Kat agturong tayo ijay langit hang ijay impyerno. Ito nga ulit kakapsat, many Christians repeat the same story and the same error. Mabalin nga sinurot damot ni Apo Isus, but at the middle, naupay data, haanmot nga dadya sirmata kanda dadya destinasyon tikit kitaan da. Tattao. Isun nga saan da nga nakasurutin. No kumusta am isudan, kumusta nga ti biyag, madikayatin ti mapanditang at simbaan, madikayatin ti awanan naman, please, kunada pa yun ata. Anya nga yung po. Sanda nga amuno sa dinut pagturungan. Kakabsat. Oray pa'y man dagiti paspasamak iti aglawlaw mo. Kat saan mo nga kayat. Kakabsat. Saan ko mga dayta ti pakaupayam. You have to continue moving forward. And finish this journey. Takakabsat. Dagiti laeng agtalinaed nga natalged. Isudat maisalakan. Isuda nga talaga ti makagteng, makadanon. Ijay lugar nga isagsagana nga talaga ti Apo. Ulitin daytoy. Asidegan. Saan nga kaslaidi nga asidegan? Nagbayag pa imat. Ngam itakakabsat. I'm telling you, we are about to finish the journey. And so, at dadagitoy nga tip na kayat kong nga ibingay kada kayo. No kasaanumot nga makagteng ka nga talaga physically when you have a journey from point A to point B. Let's say your point A is here in Isabela. Sa dinumatain mo dito Isabela. Your point B is going to Manila. Anya dagito nga tip no agbiyahe kayo no alda ko mati bukod yung aluglugan ta halos amin matin kat adda ti bukod ng alugan. You have to wear your seatbelt at all times. And then kasi girodom ang adama dayta lisensya ken naka-register talugan mo. Baka na naglaps mo ten kakabsat. Or your insurances. Adda ka diti insurance, naka-insure ka diti lugan nyo no barbaro. Saan lang ko mga dayta lugan nyo gayam ati naka-insure no dikat dagiti bagbiag tayo no. Siyempre, amo tayo nga, insure tayo kini Apo. Anya pa. So when we travel, may sa dayto nga i-observe tayo. Especially so adakan ijay NLEX o SLEX dita highway.
observe your speed limit. At dagiti speed limit at certain areas. Ngam no kadagiti areas and kasla kumaawan mo di radar ko nada, ay can you mabalin kalat ng agpatareti kay kayat mo. But again, it is a reminder nga observe your speed limit. Nya pa ay, dati ti ado ti mak-aksidente kat. Put your phone on silent mode. Kat saan ko man nga dagiti duglugan ngamin nga barbaro itan kat nakakonect tayo ti Bluetooth. You don't have to use your phone. No, dahil agda-drive ka, di tayo ti manubela mismo at dahil ti push the button answer, kamasong bata mo iti tawag. And then stay alert. Sangka ko mga napuyatan nga agbibiyahe. So da duma dagiti maturog nga driver, iso taawan iti turog daken. Day oras ti panagbiyahe, ti malam na makapanervyos nga talaga. Yeah. And then maudi, don't drink and drive. Ay nagbiyahe ka ngamin, apay ngamin taumin inom ka pa eh. Kanhang ka ngamin nga agbarbar kan Okay. These are just few reminders for us to reach the journey and finish the journey. Kakabsat, ti ka-importante yan dito malpas tayo dito nga dalyasat iti panagbiag. Wano, anyaman nga dalyasat, nga nabalaygi. Kan sika, kan siyak, kan ti amin, na isiguro ko maitibiyag tayo kiniapo. Kat madanon tayo nga talaga dito nga lugar, nga isagsaga na ti apo ka na tayo. Now, idin nga nalpas kakabsat, let's go back. Iso nga oray kadagitoy, no adda iti communion nga aramiden dagiti Israelita or dagiti Hudyo kakabsat. Lagi penda dagiti paspasamak idi. No mapayhanda nga napadasan ti limasaten kadagitoy nga new generations. Ngam sublianan da iti sasao ti apo. Dagiti bersikulo nga mangi paneknek nga dagiti Israelita nagdalyasat da on a dry ground. Ti may nga baybay nga babaen iti pan nakabalin ti apo, they walk on dry ground, kaslatay napisi nagudwa iti baybay nagnadat sa jay. Kat aging ga ita dayta tilaglagi penda. Kapsat anyaman met dagito nga nakaskas daw dat-datlag na napasamak. We remember that God has done miraculously in our lives. Ni Apo Isus nang ted iti dalan nga lasaten tayo nga saan tay kuman nga marigatan ko na ti Apo siyak ti dalan ti pudno ken ti biag. Awan ti makagteng ijay na ikari nga daga. Makagteng iti ama no ding nga magna kanya. Kapsat ni Apo Isus laeng iti mabalin nga soroten tayo nga dalan nangiteden iti dalan nga agturong kuma iti nawadwad nga panagbiag. Sapi ko iti dayto nga daw no adaman tila sa lasatem. Karitin ka and I encourage you to focus on the destination, your destination, our destination, and a vision of heaven. A vision that the place where we will be going is a place of abundance and security. Agur-uray ni Apot Sadyay. Apo agyaman kami. Tatidalyasat nga laslasatin bisikatin ng ipaay. Binisyonam ti tunggal maysa kat magna kami nga sumurot iti pagayatam. Dahito iti dawat ken kidaw may gaputinagan ti Ama, Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Alawan kakabsat, nalpas manin dito nga programa tayo kat intun sumaruno. Adalan tayo matlang dagiti da dumapay nga maipanggap iti panagdalyasat iti biag. Anyamat dagiti kay papanan masapul nga itugot tayo. Aya kakabsat iti panagdalyasat. Niapo ti mang bendisyon kay kakat daytoy tigayem ken kapsat mo bong lagmay iti dayto matlang nga programa tiyag mula agapit. God bless you.